Mbuo yiem mbuo naaiv maaih oc. Mbuo naaiv trung tâm. Naaiv yietc zungv norm laangz se daaih benx mienh laangz aqv. Nduov nyei yiem duqv mbu'ziex hnyangx-daauh aqv, norm laangz naaiv yiem duqv mbu'ziex baeqv. Ziex baeqv daaih loh. Ziex baeqv oc. Aa, dorc ni, aa, dorc dongh haaix dingc mienh fai? Yie mbuo se La'zangc mienh. La'zangc mienh oc. La'zangc mienh. La'zangc mienh yie mbuo mv baac maaih, naaiv maaih camv, maaih camv. Maaih i dauh a'deix jiex haav, a'juoz mbuo biauv bei. Wuov duqv, ziangh hoc nongx duqv buangh duqv zoux cing-jaa naaiv aengx gauh laatc nyinz oc. Meix. Dorc mbuo oc, yietc zungv maaih zuqc mingh wuov nziaauc. Mv deix dorc mbuo nqorngv siqv naaiv, naaiv mv fih hnangv oc. Yie mbuo ziangh daaih mienh siqv wuov.